bahwa Nabi Muhammad bukan berjalan sendiri, tapi diperjalankan oleh Allah dengan burak. Di situ tertera kalimat subhanalladzi asra. Kamoe nam hidayah. Asra dasar kata sara fi'il lazim, geuziyadah bab menjadi asra. Meunyoe sara berjalan ianya Muhammad, kalau asra diperjalankan. Sama dengan Nabi Muhammad bukan berjalan sendiri, tapi neuba lé Allah lewat kendaraan yang namanya burak. Bék tapeugah antara makhluk ngon Khalik, antara tanyoe ngon Allah. Dum tanyoe sabe-sabe tanyoe, ata nyang han mungken pun mungken teujadi. Mak, dari gampông nyoe neujak u simpang Samalanga padum menit? Tuan babah, ya. Neuseuôt bèk bangai kèe nyoe. Dari sinoe neujak keudéh u simpang Matang, simpang Matang padum menit? 10. Sidang nyang na inoe di gampông nyoe, ék jak 10 minét u simpang Matang? Ha ék, kan nyoe? Ha ék sidang meunyoe jak keudroe nyoe bukon? Meuseu taba tanyoe ék jak buhan. Teungoh beungoh Pak Geuchik na peureulèe meurumpok ngon ureueng bak simpang. Itelepon Pak Geuchik, teubiet bak simpang geucok oleh-oleh lôn nyoe Medan. Oleh-oleh keudroe. Geubeudôh Pak Geuchik geucok bajèe bak sanggotan. Lam kèh bajèe na sidang. Hai rumpok plueng lé sidang nyan beureutoh balak Honda Pak Geuchik. Trok keudéh bak simpang, iteubiet sidang, ieu lé sidang, oh, oh. Simpang, ilôn bak sidang. Sehingga geudang-dang ngon-ngon 10 menit, geucok lah oleh-oleh geuwoe keunoe. Jak 10 menit, dang bak simpang 10 menit, woe keunoe 10 menit, 30 menit. Geusuet bajèe, geulhat lam pasang petang di kop pintoe. Iteubiet sidang lam kèh meurumpok lah ngon-ngon sidang. Ikheun lé ngon sidang, "Dom." Na lôn dik dom. Pat keumeunokah hana deuh-deuh na meudeungoe jeuem, lôn jak u simpang keudéh Matang. Pajan kajak, bunoe poh sikureueng. Pajan kawoe, sak nyoe jeuet 10. Iseuôt lé ngon sidang, bèk pungo bèk. Reuntak kah makhluk bèk lé laan kapeugah kajak u simpang Matang, u keudè Samalanga 10 menit, han trok kajak, peue pasai kapeungeut lôn. Ikheun lé sidang nyan, kapike kah lôn kujak keudroe ku. Kon, lôn meugantung lam kèh Pak Geuchik sama deungon lôn keuba lé Pak Geuchik. Teujadilah bak sidang kon sara asra diperjalankan akannya sidang oleh Pak Geuchik lewat kèhnya Pak Geuchik. Ya, Pak Geuchik anda. Tahu sih? Ayo. Pak Geuchik peugah ibu-ibu. Memang malém-malém dah Pak Geuchik. Ya. Ureueng syiek lôn nyang berbahagia, oh, ada mata. Meunyoe meunan, dum makhluk ba makhluk teujadi, apalagi Allah nyang ba, hana nyang hana teujadi, mandum teujadi meunyoe Allah ka berkehendak. Oke, saboh. Nyang keudua, nyang keudua, na nyang peugah Isra Mi'raj nyoe lewat lumpoe, Nabi neumeulumpoe meurumpok ngon Allah. Lam surat tersebut tertera kalimatnya, "Subhanalladzi asra bi abdi." Inan meutuléh kalimat abdi. Ada mengatakan terdapat abdi unsur, ada ruhnya, ada jasadnya. Nyoe malam nyoe nyang teuduek-duek nyoe abdi mandum, na roh na jasad. Di jasad ka teuéh, roh iteubiet, nyan jasad nyan peue kheun? Mi, droeneuh lagèe nyoe, nyoe abdi kheun, na roh na jasad. Bak teuduek-duek roh iteubiet, tinggai jasad. Jasad nyan peue kheun? Manyèt. Nyang iteubiet jih peue kheun? Roh, bahasa Aceh pocong. Meunyoe meunan mak meutuwah dapat kita pahami, Isra Mi'raj na teujadi langsung tuboh Nabi Muhammad berjumpa dengan Allah, harus tapahami rot ayat itu sendiri. Oke, titik kona. Dalam perjalanan Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina, bermacam-macam kejadian demi kejadian nyang Nabi kalon. Di antara laén, Nabi neukalon sidroe ureueng inong tuha nyang utok yok-yok tuha, tapi perhiasan geupakai cukup indah, pakaian begitu mewah. Neuteu'oh mak tuha utok yok-yok? Oi, neuteu'oh. Di saboh langkah geujak ukeue lhèe goe beuyok likot. Oh geuduek ka meusapat lhèe boh ulèe. Ulèe teuôt ngon ulèe nyoe santeun nyan duek nan tuha. Mungken di gampông Rheng nyoe peue gampông? Rheng. Ah, Rheng. Di gampông nyoe mungken hana tuha duek nan. Tetapi di balik tuha nyan, tertutupi tuha gobnyan ngon perhiasan nyang indah, deungon pakaian nyang mewah. Neutanyong bak Jibril, "Jibril, peue tamsel nyan Jibril?" mewah, perhiasan begitu indah. Nyan keuh nyan hai Muhammad tamsil donya watée keuneuk kiamat. Donya semakin tuha, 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 tapi itôb tuhanya lé keindahan donya, sehingga umat gata lalée teuroh dengan pernak-pernik indah dunia, mereka lupa akan umur donya semakin tua. Donya semakin tuha, semakin dihiasi oleh keindahan. Umi, ata nyang Jibril peugah bak Nabi nyan, "Oh, uroe nyoe, uroe nyoe, ka na peugohlom? Ka na peugohlom?" Mak, donya ka toe kia, tapi perhiasan lagak bermacam-macam semakin bermunculan, beutôi bukan? Mak, neuakui ataupun tidak, ini bukan hadis, bukan bahasa kitab, bahasa lôn tuan. Tanyoe uroe nyoe sedang lalai dengan lima boh F. Limong F nyoe lalai tanyoe di uroe. F yang pertama fashion, gaya udeb. Baik fashion pakaian atawa fashion perkataan. Neukalon bak iklan bak media, langsung di COD trok rumoh. Nyan bukan. Yang penting bajée nyan lagak bak pandangan mata, terserah tentang agama. Bajée tatôb nyoe hana sesuai lé ngon syariat. Yang penting cok bak ulée droe teuh. Pakon? Karena ka semakin muncul keindahan nyang ngon keindahan nyan. Lalée ngon pakaian lagak-lagak nyan, padahai pakaian nyan hana sesuai dengan syariat. Ci neukalon di gampông Panté Rheng nyoe. Teuh geuteubiet keuneuk jak u Bireuen gaya, ya masya Allah. Dah saboh kinong lu, alah mak oh. Bajée keumeja kacamata itam saboh-saboh. Teuh taeu peureuséh awak hu, plueng céléng bak lampu merah. Gayanya luar biasa, teuh taeu teubiet sang-sang peurumoh sekda, teuh tacék-cék keu peurumoh sekdeh nampak makée. Gaya udeb. Yang kedua, fashion dalam perkataan. Kalon gaya peugah haba tanyoe uroe nyoe. Bagus mendidik anak bahasa Indonesia, mantap. Tapi peugah haba ngon aneuk bahasa Indonesia, beu bahasa Indonesia na lam kamus. Jadi pareksa lam kamus hana. Ih, nak mama, aduh, makannya enak li, enak li, enak li. Ci lam kamus na enak li, enak li, hana tu. Mi teuloseh. Neuk, hai, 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 hai. Bèk karu. Meunyo karu beudôh, nyang muka bang mak mana dah. Lagèe bodrek. Memang kadang mak pat lôn jak dakwah, peungasoe dakwah macam-macam. Na nyang model lagèe malam nyoe, wow, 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 gitu. Na nyang model aneuk miet hana teupat pih. Kana ureueng mukat boh piôh. Boh piôh, boh piôh, boh piôh, boh piôh, boh piôh deungon dakwah. Na nyang model cupet-cupet bainéh, utuh lé putéh bainéh. Dua troe ka likot model mukat iték, ureueng mukat-mukat iték aneuk miet na. Watèe tulak, thon nyang ka lheueh, lato-lato. Deungon dakwah, hana nyaman meusigoe, hana. Dan duek beupah hati ma. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia awai lam bak thon. Yang pertama fashion, yang kedua putra lalai tanyoe ureueng ngon food, makanan. Beungoh mita péng, lheueh asa manoe-manoe teubiet ngon lakoe pabéh péng. Ci teubiet awak sama langa putra nyang hana inoe. Burger, hamburger, hotdog, hot panas dog anjing, anjing panas. Kebab Turki ipeugah sama langa. Ié ngon ié nyan mandum cukôp jan macam model di mukat. Kon hanjeuet kok mukat, mukat laju. Tapi hati-hati, ini dakwah mereka. Uroe malam abéh péng, bak jak seutôt-seutôt makanan. Sibuleuen sithon nyang ka u likot keujadian di gampông lôn. Viral martabak kepiting. Nyang kém-kém nyan na pernah jak. Peunoh macet gampông Keudè Pawang ngon martabak kepiting. Rupanya meunyoe keu eumpeuen takue paléng viral tajak. Beujiôh, i Lampuuk viral uroe nyan jih, ata makanan roh icok meja. Jagong na inan, udeueng na inan, bieng na inan, bru miro icok meja meunan. Peunoh ureueng kaya-kaya jak pajoh nyan. Rupanya watèe ka kaya, watèe seumajoh peureuseh lagèe taboh kata jih. Ilikot moh ka na talawak tadi meunan. Nyang keu meunan peureuseh lagèe nyan. Nyoe neuku. Peumudi teubiet nongkrong, mita tempat-tempat yang indah. Akhir tahun punya uang, pigilah entah ke mana. Aceh Raya Lauteun, Villa Nabila. Simalam sijuta 800. Mandum teubiet jak nikmati, katanya, kon hanjeuet-jeuet, tapi ini dakwah. dunia di ambang pintoe kiamat. Nyang keupeuet, friend, sahabat. Nyoe lôn kalon nyoe ka boleh ikat kembali persahabatan. Meunyoe ibu-ibu kheun bestie. Bestie. Hai. Ka peugöt grup reuni alumni SMA Samalanga lulusan thôn 2005. Aneuk ka saboh syèh pulèh teupeu. Teuh puasa peugah bak suami, "Bang, lôn seupôt nyoe buka puasa bukber ngon teman-teman alumni SMA 1 Samalanga. Idéh pajoh bu kamoe idéh bak warong pulan idéh. Bidin bang beuh göt beudôh beurangkat." Trok keudéh buka puasa bareng ka meurumpok ngon awai. Rupanya meurumpok ngon mantan saboh lokal jameun. Ya Allah, Bang Ramli ya. Nyoe soe kèe keuhendot peutiri. Ka mak jaweueb, mak jaroe hana peuleueh-peuleueh lé. Ha, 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 ha. CLBK, cinta lama bersemi kembali. Cok nombor HP, woe inan ka lalè, klang kleng, klang kleng, klang kleng. Inilah awal gerbang terjadi perselingkuh, ka terjadi pengalaman. Yang terakhir, film media. Meunyoe uroe jih TV, uroe nyoe HP, lalè tanyoe ngon HP luar biasa. Memang HP nyan ada maslahah, ada mafsadah. Tergantung soe mat HP. TikTok tergantung soe pakai. Lagèe tajok sikin keu aneuk miet, tajok sikin keu ma aneuk miet, icang gulèe, icang capli, icang bawang, tajok sikin keu aneuk miet, ikoh boh droe. Nyoe bukon. Uroe nyoe lalè ureueng ngon HP, beutôi peue salah? Beudôh sama-sama jak duek keudè kupi, trok keudéh na peugah haba. Bèk tapeugah ureueng droeneuh mak kamoe sabé-sabé teungku lagèe nyan cit. Telepon ngon gurèe jak lam kupi, trok keudéh meusidroe na peugah haba, ka dôh ut-ut HP droe maséng-maséng. Contoh beudôh Pak Geuchik meuseu. Pak Geuchik, Bu Imum, sekdes ka uet langa. Bak pakat jak duek trok keudéh mandum sibuk ngon tanoh. Ut, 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 nyang kon peuék peutreun, kon peuék peutreun, peuék peutreun. Meuhi bacut taho-taho teuka pakai dah. Ka teujadi peue gohlom? Uroe nyoe lam HP paleng lalè manusia nyang teungoh lalè uroe nyoe. Hana ithèe malam, hana ithèe uroe, hana ithèe meugreb, hana ithèe suboh, hana ithèe leuhô ngon aplikasi bu. Aplikasi gadôh urat malèe. Teujadi PK nyang talo manoe teumbar-umbar aurat di media. Joget-joget, peue-peue nyang deuh, ya Allah, ya Karim, ka jeuet cumpo aneuk miet retak-retak nyoe nyang barayeueng, nyang retak-retak nyan peue ilham lom. Umu 45 mantong den-den bak TikTok, ya Allah, ya Karim, lé pajan meuninggai. Ka ngon piampoh dan madapu ngon daster bukah gitiek. Ngon piampoh dan madapu ngon daster bukah gitiek. Elah, gaji adak dibi beujeuet keu guru, lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom peuturot hawa nafsu. Nyoe bukon, Mak. Mak, dalam kehidupan dunia kan hanjeuet mita donya, Mak. Mita donya kon keu donya, tapi keu akhi. Ada nikmat-nikmat nyang neujok lé Allah lam dunia. Nikmat itu berharga, tapi tanyoe han tatu'oh boh yum nikmat nyan. Pajan sadar teumiyum nikmat nyan, watée ka gadôh baru miyum. Sehingga Imam Al-Ghazali mengatakan, terdapat dalam kitab Bughyatul Murtasyidin, pun peugah lé Imam Ghazali, "Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun." Na peuet boh model nikmat nyang Allah berikan, han tatu'oh berikan penghargaan, han tatu'oh boh yum peuet boh nikmat tersebut illa arba'atun, kecuali meurumpok ngon peuet laén. Yang pertama, la ya'riful qadral hayah illal mauta. Hana miyum udeb, pajan miyum udeb, óh watée ka maté. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah, salah sidroe ureuëng gampông Panté Rheng. Sona. Ateueh nama Ano bin Batta. Di saat tubohnya terbujur kaku, iseumanoe lé gob, ipeukafan lé gob, diseumiyueb lé gob. Trok lam kubu sebelum datang Mungkar Nangkir. Datang malaikat Rumman, neukheun lé malaikat Rumman, "Tuléh amal keubaikan gata lam donya. Dari balek 15 thon hingga meuninggai 60 thon, tatuléhlah amal keubaikan. Sedikit keubaikan nyang kita kerjakan." Tajok bak catatan. keburukan. Ternyata dari baligh hingga meninggai hana putôh-putôh keburukan, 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 keburukan. Bak watée nyan taklif, iteubiet ie mata, abéh ie mata, iteubiet ie mata darah. Tamong bak, "Ya Allah, neukeumbalikan lôn keu donya, ya Allah. Walau sithon, ban sithon lôn ibadah, ya Allah. Pajan meuyum keuhidupan dunia, oh watée ka jeuet mak, bék lalée, mak. Oh, bék lalée. Mak, tanyoe lam donya nyoe, mak, na lhée droe ngon. Mak deungoe. Ngon nyang peurtama imeungon ôt abéh nafah. Ngon nyang keudua imeungon ôt binéh jeurat. Ngon nyang keulhée imeungon sampoe tamong syeuruga. Nyang peurtama imeungon ôt abéh nafah, nyang keudua imeungon ôt binéh jeurat, nyang keulhée imeungon sampoe tamong. Nyoe malam nyoe lôn tanyong piléh lumboi sa, lumboi dua, peue lumboi lhée? Kujak lumboi sa ka. Kon presiden. Lumboi sa ipeungon tanyoe ôt abéh nafah. Lumboi dua ipeungon ôt binéh jeurat. Lumboi lhée sampoe jak intat tamong syeuruga. Neupiléh lumboi sa, lumboi dua, peue lumboi lhée? Ah, bandum tanyoe piléh lumboi. Tapi realita i lapangan, sibok ngon lumboi sa, sibok ngon lumboi dua. Toh lumboi sa, ipeungon tanyoe ôt abéh nafah, fasilitas dunia. Innalillah, toko meubanja na tapeutamong lam kubu. Innalillah, teuheun-neuheun nyang meuhektar na peutamong lam kubu. Innalillah, lampôh sawét tapeutamong lam kubu. Hana. Innalillah, pangkat jabatan na tapeutamong lam kubu. Meunyoe memang pangkat, jabatan, harta, fasilitas maté hana tapuwoe bak Allah, pakon uroe nyoe lalée ngon jabatan nyan sehingga menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai, demi pangkat, demi jabatan, ata hareuem takeureujakan demi mendapat itu semua. Innalillah, hana ipeungon daya. Pakon jeuet alasan, han meurumpok seumayang lôn sibok meukat, han meurumpok jak beuet sibok meukat. Innalillah, meukat hana ipeungon daya. Pakon jeuet alasan ngon jabatan han meurumpok jak beuet? Pakon apak wah hana neujak beuet alasan? Lôn woe beuet, lôn woe kantô seupôt, leulah lôn, malam peuet istirahat. Innalillah, kantô hana ipeungon. Nyoe teungku meutuwah mak lôn, kon hanjeuet jak kantô, kon hanjeuet meukat, kon hanjeuet jak u blang, kon hanjeuet jak bak neuheun, kon hanjeuet jak u glé. Sebagaimana dunia yang taudép 60 thon, kita membutuhkan segala-gala, membutuhkan segala-galanya. Bagaimana ke akhirat yang kekal selama-lamanya? Peu kheueh hana peureulée keu akhirat? Peureulée. Meunyoe meunan mak meutuwah ayah lôn nyang meubahagia, uroe nyoe tameuabéh-abéh bak ata han tem peungon. Nyang keujeuet na bahasa bak gurée tanyoe, tameubiet-biet bak ata pura-pura, tameupura-pura bak ata biet. Donya pura-pura peubiet-biet. Tameubiet-biet. Akhirat biet-biet peupura-pura, biet-biet tapi hi pura-pura. Beutôi peue kon? Beutôi peue kon? Ureuëng soe jumon geujak beuet geuduek keudè kupi. Ah, jumon jak beuet tak kah. Tak yah-yah awak kah na that jang. Kok jai lasa ureuëng bak jak beuet. Teuh pengumuman jak beuet hana deuh-deuh ureuëng lasa. Nyan alasan sibok, alasan pulang, alasan puléh. Ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, keu lôn kadang-kadang ilôn kan, meuseubab pengumuman jak beuet, pengumuman zikir, pengumuman dakwah nyan ureuëng lagée. Meuseu na beuet malam pulai meunasah. Pengumuman, waled di Tanjongan ka trok ka jeuet neulangkah. 10 menit trok sidroe, 10 menit trok sidroe, meuhi ju klo. Tapi meunyoe bak BLT, PKH, bantuan nyang klo hi pruet. Walau meuseu pengumuman meuglong-glong bacut, pideueng deungoe. Oh my. Pengumuman ka malam duan. Klo ka nyang gata tanyong bak sampai rumoh, pui peugah bunoe. Ureuëng meuninggai ka. Meunyoe ureuëng meuninggai rajiun ujong. Nyoe wan ujong, oh, bantuan, oh, klo puléh klo, ya ampun teungku. Tapi meunyoe bak agama, ya Allah, peungeuh hi klo. Mak ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan wabah thon, nyang pertama ipeungon ôt abéh na, nyang keudua, nyoe deungoe peugah na treb, poh 11 lam doa dak woe. Peue malam na nyoe, Mak? Ah, Mak, peusi gabuk, Mak, mumpung-mumpung laju. Ka, nyang keudua, imeungon tanyoe ôt binéh jeurat. Soe, Mak? Lakoe, peurumoh, aneuk. aneuk, syara, kerabat, sahabat, seutia bak binéh mak. Seulamat tinggai di panté ring nyoe. Na pernah mak teuh meuninggai sidroe ureueng inong, sidroe suami cinta that keu peurumoh, geuaku ureueng-ureueng gak lôn gak nyan saboh tu dalam nyan. Geukheun bak kuik mu, kuik mu. Neukurok saboh tu. Keupeue keu, keuneuk lôk, lôk, lôk. Pakon meunan? Lôn jameun janji ngon ma sinyak cinta sehidup semati. Peue keu lôn kuik mu, bèk pungo bèk. Han cinta teungku, cinta 'oh binéh jeuet. Ka jeuet mak hebat tanyoe, yôh mantong nyawöng lam tu. Oh ka jeuet keu manyét na yum lom mak. Bèk tapeugah gob lakoe teuh nyang tasanjong uroe jih, peurumoh teuh nyang tagaséh uroe jih. Ka jeuet keu manyét, ih, timbungan dalam. Ka jeuet umi, yôh mantong udép lam donya, bèk sombong. Nyoe mentang-mentang kaya sombong, mentang-mentang punya jabatan sombong, mentang-mentang keturunan yang baik-baik sombong, mentang-mentang dia alim sombong. Gob bangai mandum nyang na malém sigoknyan. Hanjeuet meunan. Mak, bandum-bandum nyan titipan nyang neupeuduek oleh Allah. Lagak titipan, kaya titipan, jabatan titi. Mak, ék na ureueng kaya meunyo hana ureueng gasien? Ék na putéh meunyo hana itam? Ék na lagak meunyo hana jeulèk? Hana. Nyoe lôn mohon gata nyang muda-muda, nyang inong-inong, bèk meungon lagak sabe-sabe lagak meungon. Keudeue nyang boneng, sabe-sabe boneng. Bèk meunan. Na deungoe umi? Na deungoe umi? Hana peue tapeucangklak droe udép lam donya nyan beda trok lam kubu bandum sama. Kalau selama ini diri berhiaskan emas, intan permata bermandi cahaya, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kafan. Ka jeuet keu manyét na yum lom. Mak, bèk som. Na deungoe umi? Oi, na deungoe? Nyang keulhèe setia menemani hingga mengantarkan kita ke syurga. Yang pertama sedekah jari, yang kedua ilmu yang manfaat, yang keulhèe doa anak yang kira-kira lhèe macam nyan ka na malam nyoe? Ada nggak? Ka na lhèe macam nyan, jawaban gob. Teukeudi na, berarti gohlom sép. Mak, sedekah jariah, harta yang tawakaf. Na péng gaji siuroe 100, kubah 5.000, kubah 5.000, 5.000, 5.000, sibuleuen, sithon, 5 buleuen, taeu na lé péng 500, na lé péng 1 juta, takalon pat na pembangunan agama, masjid kah, dayah kah, meulasah kah, takalon. Tajak keunan, "Assalamualaikum," Abu Imum Syik, "Waalaikumsalam." Kiban meuseujid, Abu? Nyoe teungoh pembangunan tempat meuwudhu likot ka jeuet, Abu. Lôn keramik saboh kotak, lôn bloe, lôn wakaf. Nyan nyang peungon tanyoe u akhirat. Nyang ka jeuet bèk kriet, na deungoe umi? Oi, bèk kriet, na deungoe? Bèk gadoh-gadoh kheun sabe pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Adak bireuen tanom kriet. Kriet lam kitab dua boh ibarat. Ci eu tanyoe hôi tamong kriet peue? Yang pertama kalimatnya bakhil, yang kedua kalimatnya syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Syuh, bèk la'an keuneuk bi keu gob, droe han. Kamoe sabe-sabe agam na piep-piep rukok. Lôn, lôn piep rukok, ngon di sampéng piep rukok. Ilôn lôn buka bungkôh rukok, lôn cok rukok sibak lôn teuet. Lôn cok bungkôh culok lam kéh bak thon. Han lôn tiek cok meja takot lakèe lé ngon. Nyan bakhil. Saboh teuk syuh, bak lôn pike takot lakèe rukok lé ngon, droe hawa rukok hana piep. Nyan ban-ban kriet manusia. Meunyoe jak keudè kupi, keudè preh-preh gob bayeue nyang bak nyan hantom teuthon tinggai. Mak, bèk kriet, na deungoe umi? Tapi ureueng inong göt kriet nyan ka palong. Na lhèe macam nyang göt bak ureueng inong, hana göt bak ureueng agam. Nyang peurtama, ureueng inong nyang göt nyang sombong. Ya. Nyan ka kon, nyoe na peungeut kamoe, anakku. Kiban muphom ureueng inong sombong, sombong ngon kon suami droe geuh. Kon ureueng agam mahram droe geuh sombong. Bèk teungeut jak keu Samalanga, ubena ureueng agam rupa beukhe. Anjeut. Trok man lakoe rumoh. Assalamualaikum, bèk khem-khem. Waalaikumsalam. Peue na makan? Na jak sinyak i rumoh? Hana. Eunteuk poh 3 goe ka jeuet beuh, khueng tutup pintoe. Meunan nyang beutôi. Nyoe lôn peugah bak ureueng agam. Bèk that ba-ba ngon rumoh. Meunyoe ma aneuk miet droen mantong hi ureueng. Kecuali ma aneuk miet agak lagèe pocong nyang hana peue. Nyang keudua, ngon nyang neuba nyan bèk leubeh ganteng bak droeneuh. Arah até neuhi, neuhi leumah, tapi bahaya. Lakoe saboh sidroe pajoh. Ureueng syik lom nyang berbahagia. Nyang keudua, ureueng inong nyang gèt nyang geusun. Han teujeuet jak saho kalon tak ada yang temani. Nyang keulhèe, ureueng inong nyang gèt adalah nyang kriet. Kriet peue? Kriet bak jaga harta suami. Kon harta droe. Idroe na gaji droe, na péng droe. Bèk kriet. Tapi meunyoe péng lakoe ikubah bak droeneuh, ilakèe lé gob han jeuet jok-jok meunyoe hana idin suami. Nyan bermakna kriet lam menjaga harta suami. Kriet jaga harta suami, nyang keudua, kriet jaga atra droe. Atra droe. Atra droe. Bom, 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 bom. Bèk gotong royong. Bèk na sinyak thô keu hi wak likot moh. Ha, maksud tu na. Bukan, ureueng syik lôn nyang berbahagia. Mak ayah sekalian yang dimuliakan Allah, ka dua batat. Yang pertama, tapuwoe akhirat sedekah jari. Yang kedua, ilmu bermanfaat. Neugambarkan lé Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ileumèe nyang bermanfaat, ileumèe nyang tamita, seumaken na ileumèe seumaken iyo keu Allah, seumaken taat keu Allah. Nyoe keuh ileumèe nyoe nyang neumaksud ilmu bermanfaat. Hana peue laén nyang na ileumèe nyan bak dayah, bak balai pengajian, bak majlis taklim dan bak pesantren-pesantren. Peuet boh teumpat nyoe na ileumèe tersebut. Meunyoe meunan, apabila peuet boh teumpat nyoe ka hana lé, ileumèe ka gadôh. Mak, Allah yarham, Allah maghfir lahu, almarhum Abu Tu Blang Bladeh sering Abu neusampaikan, benteng Islam i'tikad murni Ahlus Sunnah wal Jamaah, na bak dayah, na bak pesantren, na bak balai beuet, na bak majlis taklim. Apabila neukheun lé Tu almarhum, peuet boh teumpat nyoe hana lé di Aceh, balai beuet hana lé, majlis taklim ka maté, alèh nyan pesantren ka maté, dayah-dayah ka hana lé, maka Islam di Aceh angkat kaki. Nyoe keuh nyang teujadi bak nanggroe-nanggroe laén, Prancis, Portugal, Spanyol ataupun Andalusia. Islam tinggal kenangan. Kenapa? Padahai Spanyol nyan nanggroe lahirnya para ulama, banyak pengarang kitab yang lahir di Spanyol. Di antara laén Syekh Imam Qurtubi, ureueng Andalusia Spanyol. Pakon Islam direbut oleh orang-orang kafir? Jawabannya, mereka tak peduli kepada menuntut ilmu agama. Aneuk-aneuk hana jak jok lé bak dayah, gadôh ngon fakultas-fakultas. Ureueng inong, ureueng agam hana galak lé jak beuet, bèk malam bonceng keureta teubiet wét-wét u kota. Nyang muda-muda-mudi hana galak lé jak beuet, duek bak rek-rek, duek bak kafe-kafe. Mereka haus hiburan, konser, karaoke-karaoke, sehingga selangkah demi selangkah mereka gagal paham tentang agama. Akhirnya Islam dilumpuhkan di Andalusia, Spanyol. Kira-kira akan terjadi di Aceh, Tuhan? Akan terjadi, Teungku. Walau di Aceh mantong dayah, walau di Aceh mantong balai beuet, walau di Aceh mantong majlis taklim, tetapi sebahagian yang terjadi di Andalusia ka mulai terjadi di Aceh. Tok, teubiet muda-mudi, duek bak rek-rek inong-inong agam nyang bukan mahram, nongkrong-nongkrong, karaoke-karaoke, haus kepada konser-konser. Di Aceh mulai terjadi konser-konser, bermacam-macam kejadian. Nyoe keuh awal mula langkah hancurnya Islam. Na deuh. Oi, na deuh. Lagèe na peugah apa lah pasal Yakub na nyoe. Leupah karu aneuk miet teuma. Leupah jai bak aneuk miet gampông nyoe. Ya, malam nyoe ilôn meujanji, malam baroesa idéh di Simpang Mulia, ilôn meujanji aneuk miet. Di Alue Putéh lé lepak itu timu keunan. Lôn meujanji nyang göt duek lheueh dakwah bi péng. Hana le 20 droe keu teuga, Nabi nyoe, Nabi nyoe. Wak bingkang péng BLT, péng robot. Mak ureueng chik lôn nyang berbahagia, mak deungoe mantong. Nyang Bang Fikri salah piléh pendakwah lé. Nyoe hanco lé pendakwah. Hai Pak Yub na gurèe tanyoe nyang manfaat dah kayu lé bukan. Mak ureueng chik jih meunoe, mi tanyoe lagèe tanyoe pajoh bu, mak. Di Samalanga. Dok mi hana kuah keurupuk. Nyang tujuan pajoh bu, mak tamita kuah, tamita keurupuk na teuôt. Bu, ilôn lagèe nyan cit, lôn mita kuah, lôn mita keurupuk nyang dakwah nyan beuteuôt. Bukai lhèe cara macam-macam. Ureueng chik lôn nyang berbahagia. Mak deungoe mantong. Na peunteng jak beuet, mak. Na peunteng jak beuet. Ngon tajak beuet geutueng iba. Ngon tajak beuet teudong agama. Ngon tajak beuet na beukai u nanggroe akhi. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mauwatul Islam. Ngon beuet Islam teuglangkong, ngon keubodohan Islam akan lôn tanyong bak mak lôn, bak ayah lôn mandum, uroe nyoe Islam maken maju atau maken mundur? Maju atau mundur? Atau maju-maju mundur? Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam keucuali nama, hana lé Quran keucuali beuntuk. Peue makna? Tanyoe mandum ber-KTP is, mandum nama geutanyoe is, tapi hana mandum tatem peubuet peurintah Islam. Beutôi? Hana mandum kita paham tentang Islam. Beutôi? Al-Quran tinggal beuntuk, rata rumoh na Quran, na mandum jeuet baca Quran. Nyoe malam nyoe ubé trok deungoe dakwah, tatéh baca Quran. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang jeuet baca tinggai inoe. Kira-kira soe le woe tinggai? Le tinggai, insya Allah. Ci neukalon mak lakée meu'ah. Beurokon. Tadeungoe ureuëng tadarus bulan puasa nyang na lagak geutadarus sitok lheueh tarawéh siat antara poh 10 ngon 11. Nyan su-su lagak tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Ci deungoe poh 3 malam ureuëng beuet. Meulungkok-lungkok. Teuta that meuteuna danyong dan bayang. Model beuet poh 3 malam, "Afala ta'qilun." Tajak u meuseujid, tapeue batée miet luwa beungéh. Keupeue tabeuet peudeuh deungoe luwa, tujuan beuet peudeungoe bagoe. Ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, ka teujadi peugah lom mak. Nyoe sama dengan dunia di ambang pintoe kiamat. Meunyoe meunan na peunteng jak beuet, ngon tajak beuet geutueng iba, payah meurunoe lhée boh ileumé, geusingkat lé Abu tanyoe Syekhuna Abu Mudi, tastafi, tasawuf, tauhid, fikih, meurunoe lhée boh ileumé. Tauhid taklok ngon turi Tuhan, yaitu turi Allah, fiqah taklok ngon ibadah, tasawuf mak bék gadôh pahala umi na jak beuet. Sifeuet 20 padum boh? 20. Pertama ni, niat. Mubuet. Oh, pikri ya jamaah ron ni, niat. Wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah qudrah iradah ilmu hayat sampai habéh keu keudroe. Nyan kon seukeudar apai-apai. Apai-apai keu aneuk miet nyoe. Itanyoe nyang jeuet keu ma aneuk miet, yah aneuk miet, bék apai. Peusit ba lam keuhidupan nak gét akhlak. Allah punya ilmu, Allah punya sama, Allah punya basar. Lam até tanyoe brok tan keu gob, lam até tanyoe brok sangka gob, takheun keu droe, "Ya Allah, até lôn brok keu gob hana soe teupeu, tapi droe teupeu, ya Allah." Droe punya sifat ilmu, tameusah-meusah keu gob, gob hana teupeu, Allah geuteupeue, na geudeungoe. Allah punya sifat sama. Tameuthom-meuthom, tacu-mucu, tameuthom-meuthom, tapeungeut gob, Allah geukalon. Allah punya sifat basar. Ék jeuet tapeubuet keusalahan ngon Allah? Hanjeuet. Nyang keudua, meurunoe ileumèe fiqah, nak sah ibadah. Neuk, rukon seumayang padum boh, neuk? Neuk, neuk, pertanyaan, deungoe, deungoe. Satu, dua, tiga. Rukon seumayang padum boh? Limong. Rukon peue limong? Rukon seumayang padum boh? 13. Jeuet neuk. Jeuet dikeue satu, dua, tiga. Beugöt, nyan lagèe pura-pura. Beuna. Beuna irama, dikeue satu, dua, tiga. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 asèe tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beuna. Mak, rukon 13 geubagi. Keudroe, meukruh ideungoe lewat sampéng, hareuem ideungoe lewat blah déh. Surah berjamaah. Ubé kadar tadeungoe keudroe, ubé deuh normal. Ureueng kla payah geukuk baru deuh. Tanyoe hana payah kuk. Allahu Akbar. Ka jeuet. Na model uroe nyoe ureueng di Aceh geuseumayang, babah meu'mot su tai teubiet. Seucara mazhab Syafi'i hana sah. Na lom model cit meubabah tan meu'mot. Lagèe robot. Tatanyong pakon meunan seumayang Pak Wak, geuseuôt, "Ilôn teungku lôn seumayang ngon até." Karena até geuh dekat ngon Allah. Tatanyong soe po até dekat ngon Allah. Mak meucik lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan dapat kita memahami bahwa cukup ramé ureueng mantong jahil bideueng ibadat gara-gara hana Ka, syarat baca rukon qauli bèk meutuka huruf, bèk gadôh tasydid. Iyyaka na'budu, kepada Engkau kami, iyyaka nasta'in, kepada Engkau kami minta gadôh tasydid. Berubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya? Na bahaya? Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Dah jalan sirata. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami kepiting yang lurus. Na bahaya peue hana? Sigohlom taseumayang, payah tueng ilèe ie seumbah. Salah saboh rukon wudhu membasuh meunyoe muka na nyang hana bulut, na sah rhah muka. Watèe hana sah rhah na jeuet keu buet seumayang. Salah saboh rukon wudhu membasuh ureueng inong nyang na di Panté Reng, nyang intat dara barô keudeh u Sigli. Woe peupah bak meuseujid Blang Malu leupie. Seumayang luho, teungoh geumuduk teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn bak liet." Nyoe meunyoe lôn rhah muka, gadôh warna liet. Oh, na liet ngon hana saba lôn bôi. Ilôn lôn pakai Maybelline 206. Watèe neumuduk sayang keu liet meudeugam phét bibi. Ya, neumuduk bibi deugam phét. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka. Hana sah rhah muka, na sah tueng seumayang. Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang. Nyan contoh. Alèh nyan lom nyang paleng fatal, tanyoe na aneuk miet agam, 3 thon. Teungoh ka seumayang luho, Watée taduek tahiyat akhé, iplueng aneuëk blub iduek lam leumô. Nyan bateue seumayang droeneuh mak meunyoe aneuëk agam. Meunyoe aneuëk inong hana ipakée pimpot, badan jih gleh, bajée jih gleh aman. Tapi meunyoe aneuëk agam, walau hana ipakée pimpot, teutap meunajih. Pat najih? Teusimpan di bawah khulfah. Nyang keujeuet lam kitab-kitab fiqih, aneuëk agam peusunat, aneuëk inong peusunat. Aneuëk agam peusunat ilat nyang geuba inan untuk pinah najih nyang na di bawah khulfah. Neuteupeue khulfah? Ujong bus. Nyang keunyan laju bai tetreb dah. Ilong hana malée abah ku maksiat tu ku awak bukan. Nyan nomor dua. Cukup bahaya, ya. Nyoe nyang sayang lôn ureuëng agam, geuba aneuëk meuseujid jamaah, geupeudong aneuëk di sampéng. Watée geudong aman, ruku aman, pajan hana aman, duek tahiyat akhé. Kalon keunoe, ujong neugaki blah wie, iteubiet rot tuleueng gasien blah uneuen, yeh keudeh ujong neugaki. Igiduek ujong neugaki ayah lé aneuëk nyang gohlom peusunat. Meugiduek lah ujong aneuk gaki ayah, sama dengan ayah ka meunanggong si anak. Si anak itu najih, ayah meunanggong najih. Bateue seumayang ayah. Na nyang peugah, teukeudi ayah geugiduek lam ujong aneuk gaki ureuëng blah noe, meugiduek-giduek, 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 ban saboh sah, ban saboh sah bateue seumayang, gara-gara aneuk tanyoe sidroe. Na peureulée iéleumé peue hana? Na peureulée jak beuet peue hana? Gohlom tapareksa cara pakai huköm, beusuci badan, suci pakaian, suci teumpat, badan suci, pakaian suci, teumpat suci, hana beutôi. Rumoh, bak neujak-jak, neujak-jak ka meubloh najih. Adakala pakaian suci, teumpat suci, badan hana suci, manoe junub mantong ancô lheueh. Lam kama na kama manoe, lam kama manoe hana peugah pula, peuduek droe mantong iba bali Jawa na anti peucah, anti peucah nyang droe nyan. Ie peunoh batée lam poh nyang sambong lé laén teumok, ie nyan sira dong aju. Ie beukasan wajéb itamong lam plôk nyan, lam plôk nyan ie hana dua kulah. Ie beukasan wajéb geukheun ie hanjeuet lé rafa ata wajéb. Nyoe keujadian di lapangan Teungku, gara-gara gagal ilmu agama. Na peunteng jak beuet peue hana? Oh, na peunteng jak beuet peue hana? Nyang keujeuet lôn alhamdulillah bangga ureueng inong ék beuet ngon Walid Tanjongan, ureueng muda-muda ék beuet ngon Abi Anas, Bu Anas. Alhamdulillah. Man, pahala jak beuet, pahala jak beuet. Bék beu-o-beu-o jak beuet, na deungoe? Oh, na deungoe? Ureueng inong peumalam beuet nan. Malam Senin, peunoh-peunoh musala nyan. Ulah. U luwa musala, lam musala soe? Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék mak seumayang sunat 1000 rakaat. Bék laan 1000 rakaat, taraweh 20 rakaat, payah lung-lung ureueng dayeuh imum. Soe dayeuh imum laén nyoe? Droe ku maé, Pak Wo ceh pateng dia. Ya, bukan? Tapi neu ék beuet sijeuem. Walau hana neuba kitab, walau hana neuteumeuleh, walau hana neuteumanyong, walau deungoe. Walée seumeubeuet, gurée tanyong ku Anas seumeubeuet, jamaah seumeublah. Gurée, "Bismillahirrahmanirrahim, babut taharah." Bermula ini itu bab bersuci. Jamaah likot seumeublah aju. Pajan jaga seulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Ureueng inong preuk teukeujot, geupéh bahô ngon, "Ya Allah, kawa-wa." Ureueng teungeut ngon ureueng teubleut saban paham. Mak, mak patéh ureueng teungeut na pahala. Ah, hana patéh lôn boh contoh. Mak, droeneuh ayah ka meuninggai sithon. Itanyoe ka meuadat peugah khauri tahonan, kan, ya? Hul geukheun khauri thon. Undang ureueng gampông 20 droe nyang baca samadiyah. Nyang samadiyah 18 droe, teungeut dua droe. Po rumoh watée neupasoe péng lam amplop. Na beda asoe amplop ureueng teungeut ngon ureueng teubleut. Saban kan? Teungeut 20, teubleut 20, meunyoe meunan adat teungeut ék beuet nan deungoe. Gurée bék keu-keu teupeu. Peugah bak jamaah nyang teungeut-teungeut minggu keue bak batai-batai na geuteungeut lom. Nyang keudua, pahala jak beuet lagée jak kunjong 1000 droe janazah. Nyang keulhée, pahala jak beuet lagée kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék mak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi na ureueng sakét 1000 droe, ék mak jak, ék mak ba seudeukah. Paleng dit sidroe droe 20. 20 ju. Ék beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit? YB. YB, sibée, meubée, YB, sibée. Na nyang ka hék geujak beuet, meusibée that. Alasan pakon, hana peue-peue Teungku, gurée kamoe ku ikhlas. Alhamdulillah hai nyoe hai, si ikhlas, ikhlas mandum. Nyoe kamoe Teungku nyoe, si ikhlas, ikhlas mandum. Sebab kamoe hana pajoh bu, ada batée beuruboh. Template Honda teurubut, lam Honda, ié pulah basoe ka minyeuk. Nampak, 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 nampak. Peumuphom, peumuphom. Kamoe hana pike keu seudeukah. Ka ibi, ibi, hai ibi, ibi. Nya, beutôi lôn peugah. I kamoe lôn tuan Nabi Anas masa boh nyan meujak dakwah. Na patok-patok seudeukah hana Teungku. Duek ya iduek ikhlas, ikhlas, ikhlas. Nya Teungku, ilôn masa boh Aceh lôn jak dakwah Teungku, tanyong seudeukah lôn peugah. Blang Pidie aku syukur. Ideh Abu, ameh kau Abu, Abu hai keunoe. Abu jak keunoe dari Meureudu. Ki oh Abu jak lom Pidie. Padub kamoe bi seudeukah Abu. Kukheun ilôn seudeukah na meudu, meudu, meudu. Ma, weh, dah. Ilôn hana jeuet patok seudeukah, mak. Meuseue lôn nak peugah 1 juta. Kadang lôn jok limong, jangan mak. Nyang meuseue malam nyoe Bang Fikri lôn kok krab awak nyan. Krab awak nyan gara-gara geubloe moto lôn watée nyan. Lôn nyoe faham jih. Ka krab baju nyan, duek geujok, geujok, geupeu sana. Ha, hana beutôi-beutôi lôn. Nyan geubi 1 juta, alhamdulillah, geubi 500, alhamdulillah. Malah woe lôn beli 500, alhamdulillah. Ingat lôn baki geujok bi. Bukai lé nak pikir contoh. Ha, hana deungoe lé, ya. Ha, lheueh meunyeurok cong lôn geupeuet poh droe. Okey. Jamaah. Alèh nyan, selanjutnya, mak meutuah ureueng syik lôn nyang berbahagia, nyang keulhèe nyang meurunoe ileumèe tasawuf. Keupeue nak gèt akai? Bèk kok bloe keulokah tanyoe siju. Barô ipoh keulokah kok. Keulokah ba. Gob bloe moto tanyoe seutrak. Nyang meuseue lagèe doa, meuseue lagèe doa, meuseue, meuseue lagèe doa. Meuseue lagèe doa. Meuseue, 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 meuseue. Kuanah lewat. Amin, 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 amin. Ha, meuseue ka keumanyong hana usah lagèe ka. Rab lewat, sithon lewat, Pajero Sport lagèe doa. Nyan yakin na ureueng susah lam gampông, yakin. Nyan pasti aspirasi phon. Ha. Itu paléng. Di Teungku Anas geu-eu gobnyan ka sakét, geubeudôh geujak rumoh sakét. Geupeudong moto bak ulèe kama ureueng sakét dah. Assalamualaikum, kong sakét. Waalaikumsalam. Peue sakét? Neuhom, tiba-tiba jantung berpompa kencang. Nyan keuh hana teupeu droe sakét, paléng mak barô jak Medan, akan cerita jak Medan. Lôn nak mita Innova Reborn mandeh Pajero 700 juta lôn bayeue kontan lôn bayeue. Padahai watèe trok gurèe Anas ka geudong, gara-gara geupeugah 700 juta pok rubah nyoe. Bak ulèe ureueng sakét na komputer syek nyang tanda nyawöng Arab tupat garéh nyan. Lôn buka jeulaih pat lôn peudong moto Pajero lôn geujenguk ureueng nyan. Ah, lagak moto gurèe. Eh, meuninggai kan? Penyakit ha, penyakit ha, inilah sumber masalah. Hati-hati mak, hati-hati mak. Yang bahagia uroe akhirat, qalbin salim, hati yang sejahtera. Meurunoe ileumèe tasawuf na. Gèt akai, nak hadir sifat tawadhu meureundah. Pakon lam gampông dawa si A ngon si B hana piôh-piôh, paké si A ngon si B karu, sampai ék sidang, sampai ék mahkamah, karena hana soe tem mengaku pakon, karena hana sifat mak, si A ngon si B meupaké, ék mungken hana nyang salah. Ék mungken hana nyang salah. Pasti na nyang tapi han geutem mengaku bersalah. Meunyoe na sifeuet tawadhu, cukup indah. Boh ka hai, bèk tapaké lé dua teuk. Si salah lôn, gara-gara lôn lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyan meunan. Rumoh tangga mak, meunyoe na sifeuet tawadhu, cukup adeuem. Contoh. Geuwoe lakoe. Ho teuma, na lôn ayah, jak nyoe dah. Puna, tapeumeu'ah lôn, bah. Pakon, ayah? Lôn cukup brat salah ngon gata. Tapeumeu'ah lôn. Pakon? Neuingat keu 2 thon nyang ka likot. Malam 17 Ramadhan. Hana sengaja lôn tampa gata yub ratah lôn. Hana sengaja. Dia sengaja luwa jeulai, bah. Peurumoh nyang tawadhu, "Ya Allah, ayah, kon salah droeneuh, salah lôn." Adak meukon babah lôn ucap, tak mungkin ayah tanpa mama. Gara-gara na sifat tawadhu. Meunyoe hana tawadhu, poh 3 malam lôn ucap. Woe lakoe poh 2 peurumoh teungeut. Assalamualaikum. Udah yu. Aduh. Peurumoh teungeut. Oh, apa ya? Lheueh geuhôi aneuk beudôh guru thum, trok pintoe lakoe. Teuheueh pintoe. Peurumoh dari lam kama teugleh pintoe keu. Kheun lé peurumoh, "Keupeue neutrok pintoe?" "Keupeue trok pintoe, keupeue trok pintoe, kamoe ka dahôi klo." "Aci ka buka, pasti aku trok." Palak peurumoh, "Aci neupreh, pasti aku buka. Aci ka buka, pasti aku trok. Salah kah, salah droe, salah kah, salah droe." Poh 3 malam, salah kah, salah droe, salah kah, salah droe. Lheueh buet poh 3 malam, Pak Geuchik jak. Teukeujot Pak Geuchik, soe jamé poh 3 malam. Waalaikumsalam, buka pintoe Pak Geuchik, peue na pakat? Pak Geuchik, lôn jak bak droeneuh demi lôn peumulia droeneuh. Nyan, peumulia Pak Geuchik poh 3 malam. Di Pak Geuchik poh 3 na buet droe padahai. Hai, maksud lôn bukan pura-pura kalau boleh, maksud lôn meunan. Beuka keu Pak Geuchik, lakoe duek blah noe, peurumoh duek blah noe. Peue na pakat? Meunoe Pak Geuchik, that nyoe lôn woe poh 2 hana buka pintoe, lôn trok maju Pak Geuchik. Pakon hana geubuka, kah hana geubuka, Pak Geuchik hana geupreh. Aci geupreh pasti buka, kan Pak Geuchik hana ipa. Aci buka pasti aku trok. Salah jih Pak Geuchik, kah salah gobnyan. Salah jih, salah gobnyan. Salah jih, salah gobnyan. Salah jih, salah gobnyan. Meunyoe Pak Geuchik paih ulèe geuh. Meunyoe hana paih ulèe, ka teubiet kajak kejar mamak lé. Ha. Bahasa Aceh tu dulu. Pakon gara-gara hana sifat tawadhu. Mak na peureulèe jak beuet? Na peureulèe jak beuet, mak? Rayeuk that-that pahala jak beuet. Ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Woe bak sedekah jariah, ileumèe manfaat, doa anak nyang, ot malam nyoe mak na saleh keu aneuk neuh. Na teungku saleh péh bineung ruek. Meunyoe uroe ipéh malam ipluek. Teungku, lôn meudoa beusaleh pakon salah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi keu lôn aneuk nyang soleh, solehah. Na tom neukheun meunan? Man na trok kah? Pakon teungku lôn meudoa saleh jih salông jaweueb keuneuk peugöt kueh bolu, boh manok meutega tupông saka, lheueh neukapu, neupasoe lam cetak bolu. Teumasak kheun kueh bolu. Jinoe bahan-bahan bolu, neupeutamong lam cetak bhôi, watèe masak boh lu peubhôi. Pakon jeuet keu bhôi, salah ceh. Pakon hai tem saleh, roh lam cetak sa. Nah, keu nyan masalah beuh. Ijih saleh nyan na cetak, i Samalanga, ubé raya teumpat cetak saleh, ithèe meudonya. Ithèe. Hana laén di Aceh dai lé uroe nyoe, Samalanga cetak terbesar untuk mencetak anak menjadi anak yang saleh. Nan teumpat, nan teumpat, nan teumpat. Kecuali mak mata tadi. Nyang keu nyan teumpat peugöt aneuk menjadi aneuk nyang, nyang keujeuet ureueng syiek lôn nyang berbahagia, neugambarkan lé Saidina Ali meurumpok lam kitab Nasaihul Ibad nyang neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani, peue neupeugah inan lé Saidina Ali, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin," adak meuka limong macam mandum ureueng saleh. Nyoe hana peugah limong saboh. Nyang peurtama penyebab hai tem saleh, al-qanaah bil jahli, ai ridha bil jahli, menerima ngon lapang dada, pribadi kita bodoh tanpa ilmu, ya. Keujeuet ureueng hana ileumèe agama. Keujeuet ureueng hana ileumèe agama hai tem. Keujeuet ureueng hana ileumèe agama hai tem. Ipajoh lé ulat, ya Allah. Kubu lôn ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Iteubiet apui teubiet-teubiet tamong lam kubu lôn, ya Allah. I donya lôn tuboh nyoe hana jak beuet, ya Allah. I donya, ya Allah, lôn hana hadir majlis. I donya, ya Allah, lôn kikir wakaf, ya Allah. Ya Allah, Neupeuidin keu lôn bah. Ya Allah, lôn jak lakée pahala bak aneuk nyang lôn keubah di donya, ya Allah. Nyang keujeuet ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Pajan iwoe roh u rumoh? Malam Jumat, lheueh azan maghrib. Nyan inan mak barô meunyeusal aneuk na neujok beuet peue hana. Nyang keu watée nyan, meunyoe uroe nyoe hana meunyeusal. Paih neuwoe u rumoh, aneuk na tinggai Mudi, aneuk na tinggai Kuta Krueng, aneuk na tinggai Blang Dahdeh. Neuwoe malam Jumat u rumoh, aneuk ka lheueh meukawen, iduek ngon peurumoh ngon cuco aneuk. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh baca Yasin di Samadiyah, tahlil ileng jaroe, ya Allah. Neubi beureukat Yasin, Samadiyah, tahlil lôn, ya Allah. Beujeuet keu seunuboh roh tuboh ureuëng syiek lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureuëng syiek lôn keubon syeuruga, bék neujadikan lubang neuraka, ya Allah. Neupeuampon desya ureuëng syiek lôn, ya Allah. Mak, roh droeneuh bak pintoe rumoh, neukalon aneuk lagée nyan ipeubuet keu droeneuh, seunang peue han? Seunang peue han? Seubalek demikian, tawoe malam Jumat talakée pahala bak aneuk. Aneuk jangankan dibaca Yasin, jangankan di Samadiyah, jangankan di tahlil, di seumayang Maghrib hana, kira-kira mak seudeh peue han? Seudeh peue han? Neukheun neudong pintoe rumoh aneuk. Ka kalon lam kubu lôn neuh. Kubu lôn ka peunoh ngon laôt darah neuh. Lam kubu mak tuboh mak ka ancô neuh. Sikureueng buleuen mak kandong gata. Mak peulahé gata tarohan nyawa neuh. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata neuh. Begitu trok uroe na mak duek rumoh neuh. Rata blang gob mak tumpah seumula, mak mita péng demi mak geubloe susu keu gata neuh. Begitu gata jak seumula neuh, panting tulang mak ngon ayah keureuja. Mita péng uroe malam nak jeuet gata masa depan gata neuh. Mak jak intan gata keu fakultas tinggi na hai gata neuh. Tinggai seumayang mak, tinggai seumayang mak, puasa mak, puasa ayah, seumayang ayah. Han rumpok mak jak beuet, han rumpok mak ikot majelis neuh. Uroe malam mak mita péng demi keu kah neuh, nak na pangkat kah neuh, nak na jabatan kah neuh, nak hebat kah neuh, tapi neuh, uroe nyoe mak hana peureulée pangkat kah neuh. Uroe nyoe mak hana peureulée rumoh mewah kah neuh. Uroe nyoe mak hana peureulée jabatan kah neuh. Nyang mak peureulée neuh, takirém doa keu mak neuh, beujeuet keu peulampong nak seulamat mak lam buhuk laôt desya neuh. Neuh, tabantu mak neuh. Bak watée nyan mi barô meunyeusal, "Ya Allah, pakon aneuk lôn di donya hana lôn jak jok beuet? Ya Allah, lôn pabéh péng uroe malam keu jih, tapi hana manfaat keu lôn, ya Allah." Nyang keujeuet mi, anak titipan nyang Allah titipkan, gét neujaga jeumbatan keu droeneuh menuju syeuruga, hana gét neujaga jeumbatan menuju neuraka. Na peunteng aneuk bak dayah? Na peunteng aneuk bak dayah? Nyoe malam nyoe lôn teugaskan, kira-kira nyang teumpéh peurasaan preh lôn. Mak, neuakui ataupun tidak, bala nyang paleng rayeuk uroe nyoe teudang meungintai, leubeh-leubeh generasi Aceh. Bukan gempa, bukan tsunami, bukan puting beliung, bukan banjir, tapi bala yang begitu besar adalah dangkalnya akidah, rusak moral aneuk-aneuk bangsa. Ka trok peue gohlom? Mak, nyang peugét akhlak ureuëng sikula jumpa siku ko. Nyang peugét akhlak dayah sikula. Pakon lôn peugah meunan, ci kalon setelah ujian akhir, peu kheueh di Bireuen, peu kheueh Samalanga, teubiet sama-sama inong-inong agam kumpul, bloe ngon cét-cét bajée, cét-cét bajée, balap-balap lam peukan. Na teujadi peue hana? Itu anak berpendidikan. Nyang ka keunong. Lawét nyoe beugal, teudrob aneuk SMP, teudrob aneuk SM, bukankah mereka anak sekolahan? Pakon akhlak hana gét? Karena nyang peugét akhlak kon sikula, peucit beuet. Mak, lam mulod baroesa, na nam boh rumoh sikula lôn peudatong mulod. Hampir rata-rata kepala sikula watée geusampaikan kata sambutan geumoe. Nyang brat that geumoe, seumalam lôn butuh. guru lam lokal, guru nyan watée geuteubiet lokal nyan wajéb klik, ipeuklik lé murit. Nyan dum na akhlak aneuk tanyoe nyoe. Maka taloh teuk droe teuh, droe teuh batat jameun, droe teuh brôk akai, tapi ngon guru ya teuh, keu ureueng tuha tahormati. Umi, nyoe lôn peugah bacut bak droe. Mak, lôn jameun lôn pura-pura piep rukok glah sa SMP. Tapi watée deuh Pak Geuchik, lôn reugam rukok. Ya lôn keu Pak Geuchik, gak peugah bak ayah lôn, lôn meurukok. Tapi tutong jaroe, nyan dum nan ya keu Pak Geuchik. Aneuk miet jinoe bak Pak Geuchik lakée rukok. Pak Geuchik meurukok teuba. Kheun Pak Geuchik manyak-manyak meurukok, jumpa keu ié. Pak Geuchik bèk sombong that, péng gampông dum ho neuba hai dekat. Ilôn jameun lôn woe sikula ngon tangen dari Meureudu Pangwa 2 kilo wéng tangen SMP. Deuh Abu Amae, Abu Aini, Pak Wa meu'ah beuh, Pak Nek meu'ah beuh. Inoe ka ngon tangen ngon Honda, ikoh knalpot, meutamah kocok gai Honda. Nyang leupah sakét ikeue meuseujid ngon Honda. Seumayang Maghrib nyang dai imeum tuha. Kui neukheun nyoe ureueng kheun jih. Inna sholati. Leupah kheun lé. Tinggai nyoe bukon inna sholati. Nyoe dai luwa. Hai pike ka habo ju. Inna sholati wa suduki wa yama. Reuloh peue hana? Reuloh peue hana? Mak, nyoe hati-hati, Mak. Lôn sendiri hireuen that, Mak. 16 thon umu, 18 thon umu, 19 thon umu, ka teujeuet cang-cang tuboh gob, ka teujeuet tak-tak tuboh gob. Pakri keuh keu depan, sama dengan uroe nyoe ka terbuka di Aceh, akan lahir bandit-bandit, mafia-mafia di Aceh akan lahir. Beuneupatéh, pakon, pakon, pakon. Yang pertama, gagal orang tua memproduk anak menjadi anak yang bermanfaat dalam agamanya sendiri. Nyang keujeuet malam nyoe lôn garis bawahi, orang tua yang mendidik anak bukan anak yang punya pangkat, punya jabatan, tidak. Bèk jak duek keudè kupi, teughing-ghing, teughing-ghing. Pakon Pak Wah? Alhamdulillah, Teungku. Nyang aneuk nyang phôn ka jeuet keu dosen. Nyang lumbôi dua bak kedoktoran, alhamdulillah, lumbôi lhèe bak lewat PC, alhamdulillah berhasil lôn Teungku. Hana peue neuk bangga aneuk keu dosen, hana peue neuk bangga aneuk kedoktoran, hana peue neuk bangga aneuk kepolisian. Meunyoe teuieu ata gob mantong hiet taji, hana hiet Teungku. Meunyoe suwak menyuwak mantong pajoh, meunyoe sogok menyogok mantong itu gohlom berhasil. Alam bu. Na saboh hadis riwayat Hakim. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah sangat marah kepada orang-orang yang alim ilmu dunia tapi bodoh ilmu akhirat. Kan bermakna hanjeuet jak sikula. Sikula jak aju, beuet jak aju. Kalon gurèe tanyoe Samalanga. Ada yang sudah gelar doktor. Abah Helmi ka doktor, kok jai gurèe tanyoe. Aneuk Abu Kota Krueng, Abia Anwar Kota Krueng sudah gelar doktor. Peue hanjeuet? Jeuet. Tetapi bèk sampai donya tamita, akhirat takeuba. Lihat jok aneuk bak dayah nan deungoe umi. Oh, nan deungoe. Teukeudi Teungku lé bak jok beu aneuk hana kaya paki, hana kaya 18 hai. Yakinkanlah, anakmu jembatan bagimu menuju syurga. Tapi alhamdulillah mak, nyang ka jak hana geupeudeuh lé Allah Taala. Umi, bèk kalon keunoe ubeuet deuh. Keudeh keunoe. Nyan nyang tigam pakai bajèe hitam nyan. Lôn mak, lôn jak sikula, neuhi nyang ginggi S2 tamatan. Pike-pike di hambangan ko. S2 Teungku, SD SMP. Tamat SMP lôn jak beuet, lôn peugah lôn ka lôn jak beuet, walaupun aneuk malém. Lôn beuet Darul Istiqamah Abu Qasim TB Bireuen. Abu Qasim merupakan guru cetakan pertama Abon Aziz Samalanga. Nyang neupuwoe lé Abon dari Labuhan Haji. Abu Qasim TB watèe Labuhan Haji saboh lokal ngon Abuya Mawardi. Puwoe lé Abon keunoe Samalanga. Neubuka dayah, dayah Abu Tanom. Abu Tanom meuninggai, neucok Abu Qasim TB Pangwa, neupuwoe keunoe Bireuen. Lôn beuet di Bireuen Darul Istiqamah. Mak, watèe lôn jak beuet tantangan begitu besar, nyoe lôn curhat bacut. Karena lôn terlahirkan lam keluarga teungku. Blah yah lôn hana ureueng jak beuet, blah mak lôn hana ureueng jak beuet, nyang na ureueng jak sikula. Teumasuk kak lôn ureueng sikula. Watèe lôn keuneuk jak beuet geukheun phôn lé guru di SMP Meureudu. Peue geukheun? Syukur SMP tamat, jak bak MAN bak SMA. Bu, lôn koh buku sikula lôn jak beuet, lam mata lôn donya. Hai! Pakon paneuk tak pikiran? Mantong kurekam dah nyang kok ingat ku. Pakon meunan cara teumiké? Peutamat SMA ilèe, barangkaho ho jak jeuet. Lôn woe u rumoh, trok u rumoh saban cit lom. Kheun abang lôn keu kak lôn, pokok jih kah tamat SMA. Adak ka jak beuet, lheueh tamat SMA singoh ka meukawen, hana deuk aneuk gob. Berarti muphom gobnyan nyang hana ijazah, deuk. Uroe nyoe nyang göt deuk nyang le ijazah. Nyan nyoe. Hana patéh lôn jak beuet trok u dayah, aduh, phet that. Kon binoe badan, 50 kilo. Teuh musém mulod nyang 55. Habéh mulod itu masa cukôp weueh teungku. Teuingat dayah weueh that. Wajib teuingat. Watèe tapajoh bu hai mak, eungkôt kareng su ngon ôn rumput teurasi teu inta, inta ho. Watèe tasok bajèe kadang nyang geutan baru, tasok ija krong kadang lagèe per Honda. Adak susah-susah, kamoe lam dayah teutap meusaba. Adak susah-susah, bak babah Samsu sabe na. Adak susah-susah, bak babah Samsu sabe na. Ya, hai? Teuta eu jameun bah hana hi lagèe nyang tiga ya na. Meukeudè kurab bak saboh tuboh. Beudôh éh beungoh geureutok. Kurab, aduh, bang, pacot ku. Ilôn glah lhèe lôn beuet kai meurunéng telepon mak ngon ayah. Lôn almarhum yah lôn peugah lôn, ilôn beuet lé. Lôn nak woe gampông. Geukheun lé yah lôn kawoe ju bèk kawoe rumoh lôn. Ka mita ma geulaén, ka mita ayah geulaén. Pat rupa mita. Lôn gisa lôn balek u dayah. Muharram, lheueh ujian, ék beuet, ék glah, glah beuet. Trok glah beuet lheueh Muharram, Safar, ulama ka meurunoe meudike. Lam meurunoe meudike nyan lôn ikot lôn duek geuhôi lé syekh. Kupawa keunoe lé. Keu lagu saboh, ku galak ku. Lheueh lôn meulagu keu nyan inan duek jeulaih até lôn kucuk bakèk surau ku, ha. Akhirnya glah beuet lôn beuet jeuet keu syekh dike dayah lam kota Bireuen. Tiep uroe meudike, kucicak aneuk miet, kucicak ma aneuk miet. Kok jai péng. Sehingga mak glah peuet, glah limong, glah nam, lhèe thon lôn duek syekh dike, ék lôn bloe Honda keudroe. Alhamdulillah. Nyoe keuh nyoe nyang beulang taklim mutaklim. Rezeki ureueng beuet geutanggong lé Allah Taala. Nyan keuh nyan jawaban jih. Maka lôn kheun, ya Allah, lôn bangga jeuet keu aneuk dayah. Lôn Honda lôn bloe keudroe, ngon lôn Honda ibloe lé yah hai, minyeuk iboh lé yah hai, pajak itôb lé yah hai. Alhamdulillah mak, hana teujalok lôn malam nyoe lagèe nyoe rupa. Meuseubab sagai biôh meuturi ngon Nabi Faisal Hadi Bireuen. Geuba-ba lôn jak dakwah masa boh nyan, hingga lôn seundiri ka jeuet lôn jak dakwah. Hana peureunah teubayang, lôn aneuk ureueng gasien mak, yah lôn ureueng meulaôt, mak lôn ibu rumoh tangga biasa. Tapi alhamdulillah, moto gob na moto, ilôn pih na moto. Cepat lôn peugah meunan jih Fortuner. Adak Fortuner, Fortuner awai lôn bangga plat warna itam mata droe bunoe. Awak nyoe Fortuner barô plat warna mirah ata gob. Teungku sombong that, at-takabbur ala mutakabbir, seudeukah tumbong di hati ureueng bong, seudeukah abang usangke. Ha, keuneuk peugah nan teupeu bèk sang-sang hina that ureueng jak. Ci kalon abu-abu tanyoe na mangat udép uroe nyoe mak. Na mangat udép? Ah, nyan ka aneuk ureueng kaya, nyan aneuk ureueng Abu Paya Pasi ureueng gasien mak. Uroe nyoe alhamdulillah beureusa ban trok moto Lexus 2,7. Ideungoe lé awak nyan geupak-geupak ai. Memang teungku nyoe gasien hana masa deuh, tapi nyang jak umrah di Aak soe? Ah. Cok gaji meunan jeuet. Keujeuet mak meutuwah, kamoe teungku geupeugah lé tu jameun, tanyoe teungku-teungku gaji cok bak Allah karena keureuja bak Allah. Lôn eu teuk beda gaji bak Allah ngon gaji pemerintah. Gaji bak pemerintah teuh buleuen meudum gaji. Sibuleuen na 5 juta, na nyang 4 juta. Tapi gaji bak Allah kon sibuleuen, simalam dum na. Nyang bu. Heeh. Hai keujeuet mak bèk beu-o-beu-o jak jok aneuk bak da. Woe bak thot ata lôn peugah meunoe. Deungoe mantong. Putra lôn peugah meunoe mak. Limong peuet macam nasihat Imam Ghazali geupeugah. Nyang pertama, pajan meuyum kehidupan sesudah keumati. Nyang keudua, wala qadra sihah illa ahlus saqami. Pajan meuyum sehat óh watée ka sakét. Nyoe uroe nyoe mata mantong peungeuh hana meuyum peungeuh mata, geupinyueng mantong prang hana meuyum prang geupinyueng, gaki mangat bak tajak hana meukreuek-kreuek, kieng hana meungap-ngap hana meuyum. Pajan meuyum, óh watée mata ka mulai kabor, ka hana gét deuh lé. Ka takheun lah, adak meupeungeuh mata lagée beurangkon hawa seupôt dang-dang udeb lôn neuk baca-baca Quran. Pajan hawa watée hana deuh lé. Geupinyueng, "Ya Allah, lôn ka klo, ya Allah, adak meukon klo, lôn jak beuet." Lôn deungoe-deungoe beuet meunasah ngon Teungku Anai. Pajan watée ka klo, watée hana klo, hana tem jak. Watée kieng ka sakét, tu'ôt ka sakét, "Ya Allah, adak meusehat lagée beurangkon. Lôn nak jamaah meunasah, lôn nak jamaah meuseujid." Pajan hawa, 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 watée ka hana lé. Mi, jaga beugét. Nyang keulhée, wala qadra syabab illa ahlul harami. Pajan meuyum masa muda óh watée ka tuha teuduek tahe, ya Allah. Adak yoh muda baroe jih na lôn keureuja, lôn banting tulang, uroe nyoe blang ka na, lampôh ka na, rumoh ka lheueh, ka jeuet lôn nikmati bacut-bacut, tapi yoh muda hana lôn keureuja. Adak yoh muda na lôn duek Samalanga, ya Allah, lôn duek Mudi 5 thon, ya Allah. Teuka tuha lôn lagée nyoe, ya Allah, lôn pupat-pupat ibadah droe keudroe mantong ka aman, ya Allah. Tapi hana lôn beuet jameun yoh muda. Pajan meunyeusal óh watée ka tu. Nyang keujeuet aneuk muda nyoe peungaroh deungon ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk mu. Mak, meunyoe aneuk muda ikeue seumangat peue hana? Nyang beutôi that-that ureueng nyoe ikeue seumangat peue hana? Seumangat peue hana? Ta-eu hi awak nyan mantong seumangat. Ta-eu blah noe hék, ta-eu blah noe peureulée hék. Beutôi, mak. Coba, mak, andai kata semua masjid anak muda jadi muadzin, seumangat peue hana? Ah, ci jaweueb i panté rheng, i meulasah peue meuseujid, nyang azan aneuk muda peue ureueng tuha? Ya. Ndoh. Tadeungoe ureueng azan, pikir almarhum jak bak miet. Geuthok-thok miet, meugreb batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe suboh ka jaga, teuma teungeut laju. As-salatu khairum minan naum. Seumangat, seumangat, seumangat. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak pangwa. Jambo. Seumayang taraweh 20 rakaat hana teurasa, meunyoe aneuk muda dari beutôi peusalah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su, imum raya. Ah, meunyoe imum MM, makmum am-am. Saf lurus rapat. Allahu Akbar. Watée amin, waladdallin. Ilikot. Bilal taraweh adoe nyan lom. As-salatu tarawih rahimakumullah. Nyoe malam nyoe lôn amanah droeneuh nyang muda-muda harôh siap. Nyoe gata nyang woe-woe lasah ka abéh Jokowi hana geupeuleueh-peuleueh. Pi ka gampông nyoe, "Ijui jiôh lé." Peugah lé hana namiet kah hana. Na deungoe mi? Ah, wah, bakat mak ureueng syik lôn nyang berbahagia. Pajan miyueb masa muda awak ka tu. Illa ahlul fakir, pajan miyueb kaya, oh, watée ka hana sapeue na lé, barô meunyeusal. Kalau sudah tiada, baru terasa. Watée ka hana lé, barô, iyo, watée mantong lakoe nyan keu lakoe, peue-peue teubiet rukuk. Lakoe bangai. Gigi. Teuka hana lé, ka tahôi keu rumoh sidroe. Keu latée, ya Allah. Adak meunan mantong lakoe nyan. Na keu ngon tamén teuseupôt dak bangai-bangai. Teuka hana lé Umi. Umi, ék mak deungoe mantong. Beuôt thèe teuk mak 10 menit teuk, teungoh 12 tabaca doa. Ha? Poh dua? Poh dua? Angkat tinggai dah, bak woe lom. Lepas sampai suboh tu kamu ni. Nyang malam nyoe woe cok puasa ni, ha? Ha, puasa apa? Puasa Syaban. Bumbu. Tengok Rajab pun Syaban. Meuri ka teuka meuhayang bak duek. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, woe lom bak teuka. Naseuhat para sufi. Yang pertama, rasakan matimu dalam hidupmu. Tanyoe nyoe teungoh udeb, beuteurasa na keumatian. Lôn akan maté, akan neupersoalkan teungoh uroe akhirat. Dari pane hareuta lôn, ho lôn ba umu, masa muda pat lôn sia-siakan, pane hareuta lôn, ho lôn ba hareuta, iéleumé nyang ka na, na lôn amai, akan neupersoalkan watée rasakan matimu lam hidupmu. Rasakan sakitmu lam sehatmu. Tanyoe sehat uroe nyoe. Ya Allah, saboh saat sehat nyoe akan gadôh, nyang teuôt nyoe akan sakét, mata nyoe akan kabot, geupinyueng nyoe akan klo, lidah nyoe akan kaku. Yoh mantong na normal, gunakan semaksimal mungkin. Rasakan masa tuhamu dalam masa mudamu. Nyoe mantong muda rasa lôn akan tuha. Akan lôn duek keudroe teungoh meunyoe meunan, ya Allah. Uroe nyoe beujeuet lôn di masa tuha, tinggai lôn nikmati. Uroe nyoe lôn sehat, beujeuet lôn agar nyoe tuha singoh dapat lôn jalankan ata nyang ka na. Ya, nunggu. Coba sama-sama lagi. Yang terakhir, rasakan fakirmu dalam kayamu. Beumakna, kaya titipan akan gasien. Cukup ramé ureueng kaya-kaya beureukat, tapi ka gasien. Lôn meunan cit, ya Allah, karena jeuem mungken sampai poh 12, akan ijak bak poh 6, akan ijak bak poh 9. Walau ujong-ujong ijak lom bak poh 12. Meunyoe meunan, hidup bagaikan roda berputar. Uroe nyoe lôn kaya, singoh gob kaya. Ya Allah, yoh mantong kaya, gunakan harta bak teumpat ibadat. Woe bak that mak. Inti Isra dan Mi'raj adalah jak cok seumayang siuroe simalam limong boh. Di kutika Allah berjumpa dengan Muhammad, na Allah mengatakan, "Wa arsaltuka linnas kaffatan basyira wa nadhira." Lôn utus gata Muhammad untuk bri khabar gembira dan khabar penakut. Anta habibi, engkau kekasihku Muhammad. Malam nyoe Muhammad, apapun permintaanmu akan kukabulkan Muhammad, mintalah. Putra nyang talakée Muhammad akan lôn jok. Nyoe mak Nabi geutanyoe, Nabi nyang sayang keu, ya Allah, lôn dekat ngon Droeneuh, saboh permintaan lôn. Ya Allah, sebagaimana lôn dekat ngon Droeneuh, ya Allah, neubi, ya Allah, umat lôn pun beudekat ngon Droeneuh, ya Allah. Meunyoe meunan Muhammad, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50, walau dudoe teujadi lagée Droeneuh, ya Allah. Meunyoe meunan Muhammad, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50, walau dudoe teujadi lakée kureueng, lakée kureueng. Lakée kureueng. Seutia that-that mi Nabi Muhammad, neujak cok umat mi dalam nuraka, di apui tutong mi hana neuingat Nabi Muhammad mi umat neumita. Dum nan gaséh sayang Nabi keu geuta, mak, lôn peugah na peuneubôh ceurita. Watée Nabi keuneuk wafeuet, mak, teubaring Nabi. Bak ulée Nabi neuduek Izrail, blah uneuen neuduek Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, pakon taklik? Peue hana teupeue pisah ngon donya?" Geuseuôt Nabi tanyoe, "Jibril, Lôn teuklik kon kareuna han lôn tem meupisah ngon donya, kon kareuna lôn cinta keu donya, teutapi Jibril lôn klik, ié mata meupisah ngon umat. Geukheun Israil, "Muhammad, tapi idin keu lôn, lôn jemput gata, geujemput lé Allah, meuhadab Allah, lôn cabut roh gata, na idin bak gata, Muhammad?" Israil, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin. Tapi bagi umat lôn dikala lôn hana lé. Geuseuôt lé Israil, "Muhammad, bék tapakoe keu umat. Umat-umat awai, nabi-nabi awai, hanjeuet ilée tamong syeuruga meunyoe gata ngon umat gata gohlom na dalam syur-." Nyan, watée nyan mak geucabut roh Nabi, sehingga nyawöng Nabi ka trok bak pusat. Nabi neukheun bak Israil, "Israil, tapi yoh siat sakét that tuboh lôn." Sehingga mak bak watée nyan geumeudoa lé Nabi tanyoe, "Ya Allah, ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn neupeuduek bak lôn, ya Allah, bah lôn nyang rasa sakét, bék rasa sakét lé umat lôn." Peue tanda cinta Nabi keupada geutanyoe? Nabi nyang peurtama bangkét Nabi Muhammad, geutanyong bak Jibril, "Ma hadzal yaum, Jibril?" Peue uroe nyoe, Jibril? "Hadza yaumul ba'ats." Uroe nyoe uroe bangkét, Muhammad. "Aina ummati ya Jibril?" Pat jinoe umat lôn, Jibril? Adak meudeh geutanyong pat sahabat, adak meudeh geutanyong pat peurumoh, pat aneuëk, tidak. Nyang Nabi tanyong geutanyoe, peue tanda? Tanda cinta Nabi keupada geutanyoe umat. Panté Reng, umat Muhammad nyang na i Panté Reng, na cinta keu Nabi? Na cinta keu Nabi? "Man ahabba syai'a kasura dzikruh." Tiep barang gata cinta sesuatu, sering sebut-sebut, neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet. Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam teureubée ko. Uku kok jai. Kon le beu. Oh. Mak, Allah nyang peurintah sembahyang, Allah nyang peurintah puasa, Allah nyang peurintah jak haji, Allah nyang peurintah boh zakeuet. Nyoe bukon? Allah na geusembahyang? Hana. Allah na geupuasa? Hana. Allah na geuboh zakeuet? Hana. Allah na geujak haji? Allah na geumeuseulaweuet? Na. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Tanda hebat Nabi Muhammad. Oh, na hebat Nabi Muhammad. Nabi Adam dosa ngon Allah sabab-sabab pajoh boh khuldi, neupeutrön keunoe u donya. Nabi Adam geusujud ratusan tahun, neuistighfar ratusan tahun, tapi dosa Adam tidak diampuni. Pajan Adam neupeuampun desya di Allah setelah Nabi Adam bertawasul dengan nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampun desya lôn ngon hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat taturi Muhammad?" "Lamma khalaqtani," manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, teubiet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Seandainya Muhammad hana mulia, ya Allah, han mungkin bergandengan ngon nama droen, ya Allah. Tasadaqta Adam, benar engkau Adam, terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Na hayeue Nabi Muhammad? Na cinta keu Nabi? Na cinta keu Nabi? Na pakat meuseulaweuet? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Mak, peusan lôn, perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Dan daerah breueh, pasal lam kosmos. Sambilan ramah-ramah breueh. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Pahala meurumpok breueh lé rah. Neucok, neucroh-croh eungkôt, awak. Peue keu inoe? Oh, sama ngon pawa sih. Bagi cangkôi inoe. Croh eungkôt, croh eungkôt, boh inoe bak tepi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sigoe beungoh sapoh brôk. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tinggai beuo. Tabila rah pingan, na cok gabôi. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Tinggai beuo. Nyan bèk lagu lôn kalian duha-duha, lagu duha. Lakoe ka hana lé. Ka tahe-tahe deungon sapoh brôk rumoh. Adakala lakoe meurantoh hana geuwoe-woe. Sapoh brôk ka 2 thôn teubangai-bangai keu rumoh na. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau pernah berjanji kita jumpa di sini? Nyan buet uroe. Bèk meunan, ya Rasulullah, salamun alaik, ya Habiballah, salamun alaik. Perbanyakkan salat. Nan deungoe peue hana? Wah, batan. Mak, neukheun lé Allah, Muhammad, lôn wajéb seumayang siuroe simalam 50, mak, dapat kita pahami, berarti salat jalur dekat kita dengan Allah. Maka bèk beu-o-beu-o seumbah, bèk beu-o-beu-o seumbah, sembahyang. Kenapa? Janji Allah, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Inna lafai taukid. Tapi keu ngon logika padahai. Meunyoe Allah nyang peugah kupeue geujak taukid, tapi geutaukid cit, nak kot yakin, o-o bit-bit o-o. Sembahyang mencegah perbuatan keji dan Teungku, ureueng na geuseumayang akai brôk lagoe, nyan jawaban ata meunoe. Pakon seumayang hana geudong lé Allah, gara-gara hana ileumèe. Ureueng kok jai seumayang akai paih brôk beuna. Lam seumayang brôk akai. Kai dua lam seumayang. Seumayang meujamaah puasa ikôt tarawèh. Allahu Akbar, keu imum. Ilikôt jamaah, Allahu Akbar. Blang itu, taré jakrong goi baca nyan. Mangga. Nyoe muruhi sa teubi caleg partai ureueng. Peue sôk lom meunang tan. Pas sujud, Allahu Akbar. Deuk likot aki ka buka-buka. Ya Allah, ku ancô aki. Wang pong sinto bu nyoe pak le aki, ya Allah. Lam seumayang brôk a. Teubiet seumayang cok di Allah. Lagak beutôi ramah boh. Teubiet po silap, ka gadôh silap. Itu meunak tabé. Ka gadôh silap lom. Ka icu. Peuti seumayang mai. Biet-biet pancuri. Nyoe keu lagèe-lagèe nyoe, beu jak meuseujid. Ipak keuchik, watèe jak meuseujid keu kèe. Teukunjak keu silap ka. Ka hèk pep, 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 udah nyan blub geusok silap gob. Tanya putra nyan, pancuri, ada pancuri ya. Lheueh pun ubé na ureueng mandum cok silap. Ya hana cok silap, ubé lheueh ka hana geucok, hana geuteupeue cok lé kabeh. Jeuet keubuet seumayang. Jeuet keubuet seumayang. Pakon gara-gara hana ileumèe. Ah, keujeuet mak bèk beu-o-beu-o seumayang. Seumayang leuhô peuet rakaat, seumayang asa peuet, peuet tamah peuet. Allah buka pintoe syeuruga lah. Seumayang meugreb lhèe, isya peuet, lhèe tamah peuet tu, Allah tôb neuraka tu. Seumayang suboh dua, rakaat phôn geupeuamphon desya malam, rakaat keudua geupeuamphon desya akan teutapi nyan mandum teuhenti di atas ilmu. Han sah ibadah meunyoe hana ileumèe. Ka mak meutuwah, mak bèk beu-o-beu-o seumayang. Na deungoe mak? Uroe nyoe ureueng cukôp beu-o seumayang alasan si. sibuk. Alasan sibuk sabe. Alasan keureuja sabe, bebe raya tan malée. Ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée. Ka jeuet keu yah tan seumbahyang, paki abu. Ureueng inong peue alasan? Alasan di lôn meuhé. Alasan di lôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Lom. Nah, deungoe nyoe lagu. Alasan bah si ateueh teungoh lalée lampôh reuteuek. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Pyar ki kashti mein hai. Nah, jilong lé, oh, nan toh jilong. Nyan pih lé na beutôi bihong kamoe he ujong. Ata lagu India mangat he ujong jih. Ho gaye, he gaya, ha gayo, ho gaye. Kan lagu India cuba. Bukai lé, ék mak deungoe macam. Alhamdulillah. Nabi minta izin sama Allah, "Ya Allah, neubri izin keu lôn ingin menengok syurga dan menengok neraka." Di ketika Nabi ke dalam neraka, banyak perumpamaan perempuan di neraka. "Jibril, pakon le ureueng dalam neraka?" Nyang keu nyan, "Hai Muhammad, meunyoe bahasa tanyoe ureueng inong jak beuh item, ipuasa Senin Kamis item, puasa Rajab le ureueng inong ngon ureueng agam, tapi nyang han sanggob taat keu lakoe." Nyang keu jeuet cukôp ramé ureueng lam nuraka. Uroe nyoe jak beuet soe le ureueng inong ngon ureueng agam. Nyang peugah acara zikir-zikir soe le buet ureueng inong ngon buet ureueng agam. Malam nyoe peue buet ureueng inong buet ureueng agam. Buet ureueng ikot zikir le ureueng inong ngon ureueng a. Tamong sulok le ureueng inong ngon ureueng a. Seumayang sunat, ba'diyah, qabliyah le ureueng inong ngon ureueng a. Duha tahajud le ureueng inong ngon ureueng a. Puasa Senin Kamis Rajab Muharram le ureueng inong ngon ureueng a. Lam neuraka le ureueng inong ngon ureueng a. Tamong syurga aneuk karena ridha orang tua. Tamong syurga murid karena ridha guru. Tamong syurga istri karena ridha keu jeuet ho aneuk. Nyoe tanyoe mandum aneuk lôn mohon malam nyoe. Yoh mantong na mak, yoh mantong na yah, peutimang beugét, peutimang beugét. Sangat terasa di ketika beliau itu sudah tiada. Watée ka hana lé dapat peugah nyoe. Uroe nyoe yoh mantong na, neupeutimang, neupeutimang. Ureueng chik tanyoe maken tuha maken woe manyak, maken tuha maken bandel, maken tuha maken batat, maken tuha maken tungang ureueng chik tanyoe, maken tuha maken meuaneuk miet. Peutimang. Lôn peugah saboh amalan. Teungku, pengen udeb bahagia walaupun hana kaya, tapi insya Allah kaya. Neubuka mata uroe beungoh ngon ridha ureueng chik, neutôp mata uroe seupôt ngon ridha ureueng. Mak neutoe inoe, neujak beungoh siat, seupôt siat. Beusibok that neugunakan watée keu ureueng nyang keuramat nyan. Ibu manusia paleng keuramat, walaupun hana geuéh sama langai meuthon. Walau hana geujak beuet, walau hana saleh, mak ureueng keuramat. Lôn peugah kisah nyata nyang teujadi 3 thon nyang ka u likot di Subulussalam. Saboh moto Reborn angkot-angkot ureueng Nagan Raya Medan. Sidroe aneuk inong ban lheueh wisuda. Iwoe rot Subulussalam rhot moto lam Ceurilong. Jeunazah laén gohlom meurumpok, aneuk dara Nagan Raya nyan gohlom meurumpok. Sehingga para tim SAR dan kepolisian ka mencari, terus mencari ka lhée uroe, hana meurumpok-meurumpok. Hadirlah maknya di Nagan Raya. Ureueng chik laén duek binéh krueng baca Yasin, sidroe mak geuduek binéh ié. Geupéh-péh ié. Peue kheun lé mak? Neuk, beudôh neuk. Mak ka trok jak cok sinyak. Mak sayang that keu aneuk, beudôh neuk, bék neuk inoe, bék inoe, jiôh that ngon mak neuk. Woe ngon mak keudéh gampông neuk, beudôh neuk, beudôh. Mak jak cok gata neuk, beudôh neuk, bék takeubah mak sidroe neuk, beudôh. Sijeuem lagée nyang geukheun. Bak teumpat istiqdad meuneukan lé tim SAR, tai teumong. Tapi takdir Allah lewat keramatnya seorang ibu, inan intan nyang timu manyét. Tanda keramatnya seorang ibu. Maka abang lôn jak mita ridha ureueng keramat nyan. Soe hebat mak ngon ayah, sidang sahabat, "Ya Rasul, soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka, ummuka, ummuka, abuka." Lhèe goe Nabi geukheun keu mak, sigoe keu ayah. Teunyata bak mak na lhèe boh, bak ayah saboh. Mak mengandung, melahirkan, meunyoe boh bak mak, saboh bak lhèe boh bak mak, saboh bak lhèe boh mak, saboh bak mak, saboh bak lhèe boh mak, saboh. Bukan. Bukan. Dumna hebat mak. Na peuet boh ie nyang na bak mak hana soe keuneuk bayeue. Ie ketuban nyang bicah watèe melahirkan, ie darah nyang rôh watèe lahé bayi. Nyang keulhèe, ie susu tacok seulama 2 thôn. Nyang keupeuet, ie mata mak geurôh geumeunua keu aneuk. Nyang keulimong, ie reuôh reuah nyang teubiet bak tuboh mak, apoh apah, aloh alah ngon gara-gara aneuk. Aduen. Bèk tuwoe keu mak. Pengen udép bahagia, bèk tuwoe keu mak. Oh mak lôn jiôh teungku han mungken ék lôn jak ngon Honda tiep beungoh. Cok HP telepon. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Sehat, Mak?" "Alhamdulillah, sehat." "Kiban, Mak, ayah na gèt teungeut?" "Alhamdulillah, yah kah sibak teungeut. Seumayang suboh sigoe that." Beungoh sigoe telepon mak, suboh sigoe, seunang até mak, terbuka lebar pintu rezeki kepada sang aneuk. Nyoe malam nyoe yakin lôn mandum tanyoe aneuk na mak, cilok droe. Na lagèe nyan ngon mak teuh, beumeuliceh-liceh na ngon mak ngon yah. Hana. Hebat kita, sukses kita bukan karena kita hebat, karena orang tu, mak, nyoe boh u watèe ka pajoh teupèe jeuet keu boh u peue? Boh lupieng. Anyat boh lupieng lam krueng, timu kan? Timu anyat, ya kan? Nyan timu anyat boh lupieng, peue boh lupieng timu keudroe, peue timu lé ie? Ipeutimu lé ie. Bak reuteuek, ie meusaboh nyan, peue hayeue reuteuek, peue hayeue tawoe. Nyoe geutanyoe, nyoe. Jeuet keu guru, jeuet keu pak camat, jeuet keu walidi, keu waled, keu abiya, jeuet keu bapak ini, bapak itu. Kon karena tanyoe hayeue, karena hayeue ureueng tuha jih. Tiep uroe geujak keureuja geumita péng uroe malam deumi keu aneuk. Meuseuk-meuseuk usaha, walau di aneuk, saboh pisang putéh meuhareuga. Nyoe meutuah maka lôn mohon malam nyoe, bèk tuwoe keu ureueng syik, na deungoe mi? Oi, na deungoe? Droeneuh ureueng inong keu mak tuan bèk tuwoe. Han rumpok meukawen ngon lakoe nyan nyang hana mak jih. Han rumpok meulakoe ngon awak nyoe. Lakoe droen ka jeuet keu abiya, lakoe droen polisi, lakoe droen pak camat, lakoe droen guru, nyang olah lakoe droen jeuet keu ureueng nyan buet droeneuh, peubuet ureueng chik geuh. Muphom? Oh, alhamdulillah. Nyang keudua, tamong syeuruga murit karena ridha mak. Na gurèe na, mak? Boh yuem gurèe. Na deungoe, mak? Leubeh-leubeh gurèe nyang peubuet aneuk aléh ba. Nyan gurèe leubeh hebat. Bahkan, seandainya hana lé gurèe aléh ba lam gampông, na pat jak jok beuet aneuk, mak? Watèe hana pat jak jok beuet aneuk, tanyoe ureueng chik na meudesya, mak. Nyang peurtama wajéb peubuet aneuk ureueng chik karena tanyoe hana ileumèe, wajéb jak jok aneuk bak gob nak glah desya. Meunyoe hana lé gurèe aléh ba, na pat jak jok beuet aneuk? Watèe hana pat jak jok beuet aneuk, tanyoe ureueng chik na meudesya. Watèe meudesya nyoe ancaman neuraka. Tapi ngon na gurèe aléh ba, ka glah bak desya, glah bak neuraka. Na meuyuem gurèe aléh ba? Na meuyuem gurèe aléh ba? Na tom neuboh yuem? Pat aku. 5 ribèe, péng buleuen sibuleuen, geurubah aneuk jok bak babah bui.